Kanti umphathiswa wezezimali u-Enoch Godongwana uza kwenza intetho yohlahlo lwabiwo-mali luka-2026 ngomso ngoLwesithathu epalamente. Godongwana ke uza kucacisa umgaqo-nkqubo wezezimali karhulumente kunye nenkqubo yezoqoqosho kulo nyaka uzayo, kuquka naziphi na iinguqu ezinokuba khona kwirhafu. Abahlalutyi ke bemarike banethemba lokubona ukuphucuka kwezezimali koMzantsi Afrika. Ukuxoxa ke ngento esinothi siyilindele kwintetho yohlahlo lwabiwo-mali lwesizwe ozayo, ngokumbukeli sawuqhagamshelana naye uMhlekazi Chumani Matiwane, ilungu ke lepalamente le-Economic Freedom Fighters. Chumani, masikubulise sikwamkele SABC lihaye, sibambe ngazibini ngexesha lakho ngale ntseni. Sizibulisele nathi umsasazi, sibulise nakubabukeli be-SABC lihaye. Sibamba zibini. Chumani, ngaba mhlawumbi isigqibo sokuhlengahlengiswa koqoqosho lwelizwe ukuya kwi-3% ekujoliswe kuyo ekunyukeni kwamaxabiso, ingaba mhlawumbe sikushukumisele ngenene inaliti? Siswam, thina masiqale ngokuthi into ebalulekileyo esiyilindeleyo singumbutho we-Economic Freedom Fighters eyokuba xa ethetha umphathiswa wezimali aphendule izinto ebezithethwa ngumongameli ngeli xesha ebethetha kwi-State of the Nation Address. Ukuba ke umphathiswa wezimali intetha yakhe ayingqamelananga nentetha kamongameli, loo nto isibonisa nje uba umongameli kwi-State of the Nation ebethetha nje. Sivile ke umongameli ekhankanya ukuba baguqukile okanye bayijikile ikona. Loo nto ithi iSouth Africa ibonakalisa ukukhula ngokwezomnotho. Kodwa loo nto amanani awayibonakalisi siswam, yintetha nje ethethwayo leyo yokuba urhulumente uyiguqulile ikona, uyijikile ikona, wazisa inantsika yokuba mayikhule i-economy. Kuba i-economy kwikota yesibini ibihleli ku-0.9%, kwikota yesithathu ibiku-0.5%. So asiyivisisisi ke ngokuthina singumbutho we-EFF xa besithi bayijikile ikona, yeyiphi le kona bayijikileyo kodwa ayisikafiki nakulo 1.5% bazibekele wona. Nalo 1.5% sisitsho ke siswam uba akonelanga ukuguqula isimo iSouth Africa ezifumana ikuso ngendlela izinga lokuba abantu kule ntswelangqesho, izinga lentlupheko nezinga lokuba kule inequality elikhoyo eSouth Africa akekho enough 1.5% for uba aguqule zonke ezo zinto. Ndiyafuna ngeke into yobana singene kulo mba because eyona nto ebalulekileyo ekufuneka ijongiwe kukuba ingaba uhlaziyo olwaphawulwa nguye umongameli uRamaphosa kwintetho yakhe yobume besizwe, ingakumbi kumandla ombane kunye nolungiselelo, ingaba mhlawumbe luyoqhubeka na kumanyathelo abonakalayo athiwe thaca kuhlahlo lwabiwo-mali? Siswam, into esiye siyibone thina yokuba izinto ezithethwayo azihambelani nezicwangciso eziye zenziwe. Umzekelo, xa kuthethwa ngendaba yombane, kukho into urhulumente ayibiza ngokuba ngu-Operation Vulindlela. Singumbutho we-EFF, u-Operation Vulindlela siye sathi yindlela yokuthengisa iinkonzo zikarhulumente zithengiselwe izandla eziprivate okanye iikhampani ezizimeleyo zabucala. Loo nto ke ngoku ithetha uba awuzukwazi ukuthi uzokwehlisa amaxabiso ombane okanye uzokwehlisa amaxabiso amanzi okanye uzokwehlisa amaxabiso etransport kubasebenzi. Kodwa ezi nkonzo uyathatha uzinikela kwizandla ezizimele bucala, oosomabhizinisi abajonge ingeniso, abangajonganga kuguqula isimo sabahlali. So ke sithi ezi zinto zithethwayo azingqamelananga nezicwangciso esizibonayo ezifana ne-Operation Vulindlela. Thina esizibona njengokuthengiswa kwezinto ezibalulekileyo ezinokukhusela abantu baseSouth Africa kwiingxaki iSouth Africa ejongene nazo. Ngokwembono yengeniso, ingaba mhlawumbe ulindele ukonyuka kwerhafu? Siswam, eyona nto engamandla esifuna umphathiswa azayinyathele yokuba xa isenyusa irhafu siyijongile uba irhafu uzoyenyusa, kodwa into angayenziyo kukuadjasta inantsika i-tax bracket kubasebenzi.
Loo nto ithetha uba abasebenzi baye batekswe, iteksi yabo iye inyuswe ngendlela engachazwanga. Kuba uzothi mhlawumbi urhola i-500,000 ngonyaka, then wenyuselwe umvuzo nge-30,000. Loo nto ithetha uba ngonyaka urhola i-530,000. Xa ingalungiswanga ke ngoku laa tax bracket yakho, ithetha uba urhulumente uzokuteksa kulaa 530,000, which is loo nto ke ngoku ayikhavi le inantsika i-inflation. Loo nto ibethe ke ngoku abasebenzi. So sithi urhulumente umphathiswa ukuba uyayenyusa itax, maka-adjuste nee-tax brackets enzela abasebenzi nabo bazokwazi ukuphumla. Otherwise abasebenzi oko kule minyaka mibini idlulileyo itax isenyuswa kodwa zinga-adjustwa ii-tax brackets. Loo nto ke ngoku siyibona njengento ebetha abasebenzi, ephungula amandla abo okuthenga izinto for amakhaya abo. Enkosi. And siyaqonda into yokubana oku kubemi boMzantsi Afrika abafuni nje kuthethwa amanani koko yena kaloku uGodongwana akwazi ukubona into yokubana le nto iyasinda kakhulu epokothweni kubemi boMzantsi Afrika. Chumani, ndiyafuna uqonda into yobana ingaba ilizwe lingawugcina na umfutho esingatsho into yokubana uyafuneka woguqula ezi nzuzo zakwangoko zibe yinkqubela esingatsho into yokubana yinkqubela ezawuzinza. Sisi wam, urhulumente ukuba angakhe amamele iingcebiso ezisuka kwimibutho ephikisayo neengcebiso ezisuka kwingcali zezomnotho, yeyokuba urhulumente kumele avule ibhanki, laa nto kuthiwa si-state bank, enze nalaa nto yayithenjisiwe, zizinto ezazithenjisiwe ezingurhulumente uba zizokwenzeka. Uba kuzobakho i-state bank, uba kuzobakho i-sovereign wealth fund, imali ebekwa bucala nguMzantsi Afrika for uba bakwazi ukuphuhlisa iSouth Africa. Zingekenzeki ke ezo zinto sisi wam, soze sikwazi ukuyifumana le ngeniso siyijongileyo ka-3%, kuba urhulumente into ayivuyelayo, uvuyela ukuba kwibhajethi enemali ayibeka bucala kwibhajethi kodwa kube kukho ingxaki yokuba abantu bangakwazi ufumana inkonzo kuba kuphungulwa imali rhoqo kulwabiwo mali. Iyaphunguka ibhajethi ye-department zonke, ukuya kwa-education, ukuya esipoliseni, imali iyacuthwa minyaka le. So sithi ke thina ke ezi zinto zithethwayo funeke sibonakalise ukuba sizimisele ukuba siyiguqule nyhani i-economy ngokuba sithathe amanyathelo abonakalayo. Amanyathelo abonakalayo ke sisi wam ngokuba kubekho esi state bank, kubekho ne-sovereign wealth fund, kubekho nendlela yokuguqula oomasipala, kuba indlela oomasipala abame ngayo okwangoku abakwazi ukuzenzela imali. Isininzi soomasipala sikwazi ukwenza mali kuba abantu abaphangeli. Loo nto imodeli yaye oomasipala sasisekelwe kuyo yokuba abantu bazobe benemisebenzi, bazokwazi ubhatalela iinkonzo zikarhulumente, but ke abakwazi ke ngoku ukuzibhatalela ezo nkonzo. So sithi ke ngoku ukuze kubekho utshintsho, zizinto ezo urhulumente fanuba agxile kuzo, azame ulungisa zona. Otherwise kusabotshwe ibhanti, urhulumente saqhubekeka ebophe ibhanti, akunobakho uphuhliso linokwenzeka besenza uhlahlo lwabiwomali lokuqhobosha laa nto kuthiwa yi-austerity budgeting. Enkosi. Ezinye izinto Chumani ezibonakala ngathi zinkrwempisa intloko singatsho into yokubana ngumba we-medical tax credits. Uba ngaba mhlawumbe siyajonga uzawufumanisa into yokubana kwakunyaka ka-2023 kwibhajethi zange zibe kanti ziyaguqulwa. Kunjalo nje sisabona into yokubana athi funqu ukwenyuka amaxabiso e-medical aids. Medical aid gxebe, into endiqondayo into yokubana loo nto ixhokonxa intliziyo zabathengi. Phakathi ke kwaloo ngxoxo zeziphi ezinye izinto abathengi abanothi bazijongisise kuyo ibhajethi, kodwa ke bangajongi kuphela kwi-budget speech kodwa beyond ibhajethi? Sisi wam, sithi si-EFF siyayixhasa into ye-tax utywala, kuba utywala xa ujonga izinto eziye zenzeke eziqhagamshelene notywala, iingozi eziye zenzeke,
abantu abaye balimale baphele ezibhedlele baye benze uxanduva olukhulu kurhulumente. Loo nto ke ngoku sithi siyayixhasa ke ngoku thina into yokuba urhulumente atshekishe le taxation yotywala. Kukanjalo sisi wam, urhulumente kumele a-introdyuse okanye anabise inantsika ibhakethi eli le-zero rated ukutya okuthiwa ku-zero rated vet foods. Kwelaa bhakethi sifumanisa uba 40 to 50% ukutya abantu abakutyayo kwi-food basket akukho kulaa zero rated. So sithi ingancedisana namakhaya amaninzi loo nto uba urhulumente angongeza izinto eziku-zero rated kuba loo nto yinto ekufitshane amakhaya athi akwazi ukuxhamla kuyo. Nendaba yombane sisi wam, akuncedi ukuba urhulumente athi i-load shedding uyigqibile kodwa sibe sibona iindawo ezisemaphandleni zisenayo into yokumka kombane ekuthiwa yi-load reduction. Nokuba ukuzama ukulungisa umbane, uxanduva okanye i-cost yokuzama ulungisa umbane mayingagqithiselwa kubathengi kuba ngoku amaxabiso ombane ayenyuka nyaka nonyaka kodwa abantu imivuzo yabo ayenyuki. Loo nto ithetha ukuba noba umbane ukhona abantu abaziba nayo imali yokwazi uba bawuthenge lo mbane ngoku sowukhona. So ziingxaki ke thina esithi urhulumente fanuba agxile kuzo. Xa inojonga amaxabiso ombane abe afake ezi tax zifana nale alcohol tax, ongeze ukutya ku-zero rated, sicinga uba angabe uyabancedisa kakhulu abasebenzi kuba zizinto ezibachaphazelayo imihla nemihla lena sisi wam. Enkosi. Usathetha ngombane naku nengxaki yamanzi ithwaxa imimandla eminintsi apha eMzantsi Afrika. Kodwa ke masibambe ngazibini ngokwenza idinga kunye nathi uxelele nababukeli ngezinto mhlawumbe enizilindele kuyo intetho. Sibambe ngazibini. Right, imbukeli we-SABC lihaye sidlana indlebe naye umhlekazi uChumani Matiwane. Yena ke lilungu lepalamente osuka phaa kumbutho we-EFF. Sidlana indlebe embukeli nokuthi ke bakulindele bona njengombutho kulo kaloku mbukeli uhlahlo lwabiwo-mali elizawuthi lenziwe nguye umphathiswa wezezimali, yena kaloku u-Enoch Godongwana.